Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа. Уажәы иааркьаҿны уаха ҳаззааҭгыло. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа усутә визитла Москваҟа дцеит. Аслан Бжьаниа Урыстәылатәи Афедерациа Ахада Иусбарҭа еиҳабыра реилазаареи рҟны аиԥыларақәа жәпакы мҩаԥигоит. Акоронавирус чымазара иахҟьаны аепидемиологиатә ҭагылазаашьа шыуадаҩыц иаанхоит. Аҳақьымцәа иазгәарҭоит ачымазара аҽшаԥсахыз, убри аҟнытә изыхьуа еиҳа иуадаҩны ирхыргоит. Ақалақь аҿы амашьына аԥсҟы зку рзы ипроблема хадоуп аргыларҭа ҭыԥқәа. Урҭ рахьтә иҟоуп ахә ахьахыршәаауагьы. Имаҷым ицәырҵуа азҵаарақәа рҿы. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа усутә визитла Москваҟа дцеит. Аслан Бжьаниа Урыстәылатәи Афедерациа Ахада Иусбарҭа еиҳабыра реилазаареи рҟны аиԥыларақәа жәпакы мҩаԥигоит. Абри атәы аанацҳауеит атәыла ахада ипресс-маҵзура. Акоронавирус чымазара иахҟьаны аепидемиологиатә ҭагылазаашьа шыуадаҩыц иаанхоит. Аҳақьымцәа иазгәарҭоит ачымазара аҽшаԥсахыз, убри аҟнытә изыхьуа еиҳа иуадаҩны ирхыргоит. Ирацәаҩума ахәшәтәырҭақәа рахь иадҵаало? Изеиԥшроузеи уаҟа аҭагылазаашьа? Уи атәы ҳкорреспондент Лаура Қаԥшьԥҳа ланҵамҭаҿы дазааҭгылоит. Ачымазара ҿкы цәырҵижьҭеи ҳтәылаҟны иааизакны уи здырбалахьоу 28 нызқь иреиҳауп. Урҭ рахьынтә ргәабзиара шьақәдыргылахьеит 23 нызқьҩык инареиҳаны. Ашәҟәы иҭагало адыррақәа рыла ачымазара иахҟьаны рыԥсҭазаара иалҵхьеит 421-ҩык. Иахьатәи аамҭазы аепидемиологиатә ҭагылазаашьа макьаназы ишыуадаҩыц иаанхоит. Аҵыхәтәантәи адыррақәа излаҳдырбо ала, уахыки-ҽнаки рыла ачымазара зцәа иалоуп ҳәа иԥхьаӡо 150-ҩык инареиҳаны иалыркаауеит. Убри иахҟьаны атәыла аковидтә хәышәтәырҭақәа ҭәуп. Аҳақьымцәа хҭацәыхак рымамкәа рус нарыгӡоит. Аепидемиологиатә ҭагылазаашьа зеиԥшроу аилкааразы аинфекциатә хәышәтәырҭахь ҳанымҩахыҵ аамҭазы, уи аҳақьым хада инапынҵақәа назыгӡо Асҭамыр Гәниа азона ҟаԥшь аҿы ишьҭоу ачымазцәа ргәаҭара иҽазирхион. Аамҭа рацәакгьы шимамыз, амаҭәа ҷыда шишәыз ҳара ҳашҟа дцәырҵит. Иагьазгәеиҭеит аинфекциатә хәышәтәырҭа ачымазцәа рыла ишҭәу. Убри аан игәы иалан иҳәон, иахьа шьыжьы инаркны аҭел ишизасуа, ахәышәтәырҭахь ишьҭаларц зҭаху ауааԥсыра, аха мап рцәикыр акәхеит аҭыԥқәа ахьыҟам иахҟьаны. Цәгьоуп, ихьанҭоуп. Абарҭ нас иҟаз праздникқәа рышьҭахьгьы убри акәхап, убри нас иадаҳкылоит, ачымазцәа рацәаҩхеит, ирацәаҩны иҟоуп, аҭыԥ ҳамаӡам. Иахьа абыржәтәи аамҭа азыҳәан 43-ҩык ачымазцәа ҳзышьҭоуп, ашьжьымҭан 44-ҩык аан, аӡә дылаҳиааит, 43-ҩык шьҭоуп абыржәы. Аҭыԥ ҳамаӡам. Ишԥархырго ачымазара? Иуадаҩу рацәоума? Аԥсеиқәырхарҭа анишьҭоу быжьҩык рҭагылазаашьа цәгьоуп, иӷәӷәоуп, егьыс нас иара отделение анишьҭоугьы быжьҩык, ааҩык ихьанҭақәоу ауп цәгьала. Ачымазара ҿкы цәырҵижьҭеи ааԥсарак ҟамҵакәа уахгьы-ҽынгьы ззанааҭтә уалԥшьа назыгӡо аҳақьымцәа аамҭак азы маҷк аԥсеивгара роуит ҳәа шаҳҳәоз, аҭагылазаашьа еиҭах иуадаҩхеит. Ишдыру еиԥш, ицәырҵит еиҳа иуадаҩу авирус хкы. Убри ауп еиҳаракгьы ҳахәышәтәырҭаҿы ишьҭоу ачымазцәа ирыдаҳбало ҳәа азгәеиҭеит Асҭамыр Гәниа. Убри аҟнытә ахәышәтәра маҷк иҳаԥсахит, иҳәеит иара. Ҿыцрақәакгьы алаҳгалеит, игәаҳҭоит уажәы, адунеи зегьы анубысоуп ишыҟоу, акала-акала иалагоит, игәарҭоит, уи нас, еффект амазар, уи ала ирхәышәтәуеит, иамамзар ҽакы рхәыцуеит, ҳаргьы убыс нас, урҭгьы зегь ҳара ҳаидҳәалоуп, ҳарзаслоит ҭелла, видеоконференциақәа ҟаҳҵоит, Урыстәылантәи, нас егьырҭ аҳәаанырцәтәи, ВОЗ ҳәа иҟоу аорганизациа, егьи аспециалистцәеи ҳареи ҿыцқәакгьы алаҳгалалоит, егьиуеит, аха еиҳараӡак ишырхәышәтәуаз еиԥш ауп ишырхәышәтәуа, аха иаҳа ихьанҭахеит рыхәышәтәра, иаҳа ицәгьахеит рыхәышәтәра. Ахәшәқәа, мамзаргьы амедперсонал зегьы шәеизхома? Медперсонал азыҳәан ҳаизхоит, аҳақьымцәагьы, амедеиҳәшьцәа, санитаркацәа иахәҭоу ахыԥхьаӡара ҳамоуп. Иааԥсеит хәыҷык, егьит, аха нас ахыԥхьаӡара ыҟоуп. Ахәшәқәагь ҳацәгьаӡам, ахәшәқәа рыла ҳаиқәшәоуп. Абарҭ, нас зыхә цәгьақәоу ахәшәқәа акоуп, акык-ҩбак убарҭ, ианҳарҭо ауп, ианҳарымҭо ауп, ачымазцәа дара ианаархәо ауп. Егьырҭ рыла ҳаиқәшәоуп. Иахьатәи аамҭазы ахәышәтәырҭаҟны ишьҭоуп алаҵа ҟазҵахьоугьы, аха дара ачымазара акырӡа имарианы ирхыргоит ҳәа азгәеиҭеит Асҭамыр Гәниа. Алаҵа ари иаанагаӡом ковид зынӡа иухьӡом ҳәа, аха иухьыргьы иԥсыҽны иухугоит ҳәа азгәарҭоит аҳақьымцәа. Убри аан иҳәатәуп, аколлективтә иммунитет ҟамлакәа аковид шхьамҵуа, уи ҟаларц ауааԥсыра алаҵа рымазароуп. Алаҵа вакцина захьӡу ҟазҵахьоу хҩык ҳзышьҭоуп абыржәы. Урҭ иаҳа имарианы ирхыргоит. Ҩыџьа ари ҩынтәны иҟарҵо ҟарҵеит, аӡәы знык ирыларҵо ҟалҵеит, иаҳа имарианы ирхыргоит, ҳәарада. Егьыс иааизакны алаҵа ҟазҵо рхыԥхьаӡара абанӡанеиуа, имаҷума, ирацәоума? Имаҷуп, абыржәы аҵыхәтәантәи 5000 цыра иааргаз рҟынтәи 2 000 роуп иҟарҵахьоу. Инеиӡом ауаа, иахьаҳҵо ҭыԥқәагьы, ҭыԥқәак, ҩ-ҭыԥқәак ахьадыркыз ауп, избан акәзар аӡәгьы днеиӡом, ирҭахӡам аҟаҵара. Нас исҳәарц исҭаху, ианычмазаҩхалак, аԥсра ианалагалак даргьы аауеит, рчымазцәа, руацәа, рҭынхацәа ҳааргоит, иаҳзааргоит, иаҳхәышәтәырц азыҳәан. Усҟан ҳагәра ргоит. Ари алаҵа ашәҵа анаҳҳәалак, усҟан ҳагәра ргаӡом, усҟан изызхәыцуа, арҭ ари аинтернет аҟны ирбо, убарҭ роуп изызхәыцуа. Нас ианычмазаҩхалак ҳагәра ргоит, убри акалашәа иҟоуп, исзеилкаауам, ус изоуп. Иаҳҳәац ауп иаҳҳәои уаҳа? Ауаа рацәаны иахьоу, шәмеизалан, шәымлеилан, нас абардақәа шәҿашәҵала, нас аамҭа шыҟоу жәбоит, ихьанҭоуп, аҭыԥ ҳамаӡам, уажә ҳара ара аӡәгьы даҳзышьҭаҵаӡом. Ари аурысцәа аетар ахьыҟоу уагьы егьрыгӡам, иҭәуеит, нас хәба-фба аҭыԥ роуп иаанхаз. Гәдоуҭагь ҭәуеит, ҩымчыбжьарыла, нас хәыҷык ҳамыхәар ҟалоит, убри азыҳәан хәыҷык рхы иахәаԥшырц сҭахуп. Аҳақьымцәа даҽазнык ааԥхьара ҟарҵоит ҳауаажәлар рахь, ковид-19 еиҳа иуадаҩны изхызго ҳаиҳабыратә абиԥареи ачымазара иаҿагылан иқәԥо аҳақьымцәеи ирызхәыцны маҷк рҽааныркыларц. Лаура Қаԥшьԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа Урыстәыла ашәарҭадаратә хеилак аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Рашид Нургалиев имшира идиныҳәалеит. Адныҳәалараҿы Аԥсни Урыстәылеи ршәарҭадаратә маҵзурақәа русеицуразы иҭабуп ҳәа азгәеиҭоит. Урыстәылатәи Афедерациа ҳтәылаҿы ашәарҭадареи аҭышәынтәалареи иагарантны иаанхоит, иҳәеит Аслан Бжьаниа. Жьҭаара 8 ашьыжь асааҭ 10 рзы афымцеихшарҭа Аҟәа 1 аусура ааныркылеит. Аҳҭнықалақь раионқәак асааҭ 13-нӡа лашарада иаанхеит. Уи зыхҟьаз ҵыԥх ара иҟалаз абылра ашьҭахь аусурақәа нагӡамызт, иахьа ихыркәшахеит. Иҟалаз абылра рацәаны иҟалеит, иӷәӷәаӡаны, зегь блит. Хәыҷы-хәыҷла аиҭашьақәыргылара ҳаҿуп. Оборудование ахьыҩнагылоу азганк иҩнаҳаргылан, нас ирласны алашара ажәлар ираҳҭарц азыҳәан, егьи аган, нас аремонт ҟаҳҵеит. Уажәы ара аремонт ахьыҟаҳҵаз аячеикақәа ҩнаҳаргылеит, зегьы ишьақәҳаргылеит. Уажәы иҟаҵам аремонт, иахьа изарцәара зыхҟьаз убри ауп, абни иахьаҟаҵам аремонт аҟаҵара азыҳәан акабельқәа зегьы иаган арахь иахьеиқәҳаршәахьоу ахь иаҳгоит. Лашарада иаанхеит арынок, араион, депо ҳәа иахьашьҭоу. Маиакгьы иаҵанакуеит хәыҷык. Ироуеит асааҭ акы-ҽа акынӡа ииаҳгап ҳәа ҳгәы иаанагоит, объявление шааз еиԥш. Ахьшәашәара анааигәахалак, афымца лашара ақәыӷәӷәарақәа ирыцлоит. Ауааԥсыра акыраамҭа акәымзаргьы лашарада иаанхоит. Иарбан усурақәа ицо аӡын лашарада ҳаанымхарц? Иҟалома аамҭа еихшарала алашара арцәара? Ҳазҵаарақәа рҭак ҟаиҵеит Амшын Еиқәа-фымцамч аиҳабы инапынҵақәа назыгӡо Ҭенгиз Гырџьынба. Аӡынтәи аамҭазы алашара аамҭа еихшарала арцәара ҳзыԥшума? Аӡынтәи аамҭа азыҳәан ааи, иаҳзыԥшуп, аамҭа-аамҭала аамна иаҳмырцәар, иара амчқәа ӷәӷәара адагьы, ҳара убри инаҳхуа афымца лашара убри аҟара иҳаракхеит, иҳамоу Азҭарчы, 30-тәи ашықәс ахь ҳаниасуа, убраҵәҟьа зынӡа ӡыда иаанымхарц азыҳәан ҳаҿуп, иахьатәи арцәара ҳазаҿугьы убри ауп. Иаҳмырцәаргьы ԥсыхәа ҳамам. Иара абри афымца еихшартә атапостанциақәа рҿгьы атрансформатор амчхара ирҭәны ианыҟалалак, уагьы иаҳмырцәар ԥсыхәа ҳамаӡам. Иҳамоу амаругақәа ҳахьчарц. Убриоуп изыхҟьо зегьы. Иахьа ус иҟаҳамҵар, зынӡа лашарада ҳаанхоит, раион-раион лашарада иаанхар ауеит. Иахьа аҽеиқәыршәара ҳаҿуп. Мызқәак ҵуеит, аицәажәарақәа ҳаман, адепутатцәа иазоурыжьыз, абиуџьет аан иадырбаз аԥара иазоурыжьыз 100 миллионк иахаҳшеит, афымца лашара аҟны иаҳа зыда ԥсыхәа амам, ишаҟаҳҵара ҳәа иаҭаху еидаҳгаларц азыҳәан. Иаарласны аԥхьатәи иҟаҳҵаз ахәҭа амаҭәахәқәа ҳзаарны ҳаауп. Иара убыс Кабинет министр аҟынтәи ҳара ҳазҵаз дара роуп, уаҭархахарҭала иадырбеит, акредит ҳарҭеит. Амшын Еиқәа-фымцамч аиҳабы инапынҵақәа назыгӡо Ҭенгиз Гырџьынба инеиҵыху иҿцәажәара шәыдаагалоит амш еикәшара ашьҭахь. Ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрра ҳазҭоу ашықәс 10-тәи русура аихшьаала ҟарҵеит. Уи инақәыршәаны иаланагалаз ашәахтәқәа 2 300 000 инацны иартәеит. Убри аан планс иарбан 1 100 000 мааҭ инацны. Ақалақь аҿы амашьынақәа реиласра уадаҩхоит ҳәа шықәсқәак раԥхьа ҳазхәыцуамызт. Амашьына уусқәа рыҟаҵараҿы уарманшәалоит хымԥада. Уи зхы иазырхәо ҳтәыла ауааԥсыра рацәаҩуп, аха иҟоуп имаҷымкәа апроблемақәа. Иаҳҳәап, аргыларҭа ҭыԥқәа разымхара. Уи атема Шьазина Ҳанагәыԥҳа ланҵамҭаҿы дазааҭгылоит. Иумбарц залшом аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы ҳнықалақь амҩадуқәа рҿы амашьынақәа рхыԥхьаӡара ишацлаз. Амҩадуқәа рҿы амашьынақәа ахьырацәоу иахҟьаны апробкақәа шьақәгылоит. Ас еиԥш аҭагылазаашьа еиҳараӡак ианышьақәгыло шьыжьла ауп. Ауааԥсыра еиҳаракгьы изыргәамҵуа ҳнықалақь аҩныҵҟа амашьына ргыларҭатә ҭыԥқәа разымхара ауп. Иара убас иҳәатәуп аԥсҟы зку рхыԥхьаӡараҿы ишыҟоу амҩатә ԥҟаррақәа еилазго. Ииашамкәа игылоу амашьына аҭыԥ рацәаны иааннакылоит. Егьырҭ амашьынақәа рныҟәара иԥнарҟьоит. Ас еиԥш аԥсҟы зку рхымҩаԥгашьа ахҳәаа азур ҟалоит амашьына ргыларҭатә ҭыԥқәа ахьмаҷу азы. Ҳахьтәоу шәахәаԥши аԥсуа театр. Абра, анцәа иџьшьаны актиорцәа аус зуа зегьы амашьынақәа рымоуп. Абра ҳанааиуа, амашьына ҳаргыло аҭыԥ ҳауӡом. Иааганы иабалакгьы абра идыргылоит, нас аҿарацәа бзиа ирбоит, абрахь аныҟәара, абрахь аныҟәара, абра иааиуеит, жәантә ицоит, жәантә иааиуеит. Уи нас, ԥсыхәас иамоу са исыздырам, аха уи даара ауадаҩра ҳазцәырнагоит. Уи адагьы абра нас уажәы сынтәа анцәа иџьшьаны, ҽаангьы уиаҟара ҳақәшаҳаҭхоит, аԥсшьаҩцәа аауеит абра ирацәаны. Нас абри амашьына хәыҷқәа раасҭа еиҳауп, ишәымбои, 20-ҩык зку амашьына, амни агазель захьӡу, спринтер захьӡу, абарҭ ааган абра идыргылоит, ас акы анадыргылак, арахь даҽакы ас инадыргылак, абжьаларҭа ыҟам, абжьысырҭа ыҟаӡам. Уажә, иаҳҳәозар, даҽа ҳәынҭқарра акәым, даҽа Урыстәылагьы иаҳгозар, атеатр ахьгылоу абри, акәша-мыкәша иара иаҵанакуа адгьыл иара атеатр иатәуп. Аха иҳазҳәаӡом амашьына рныҟәцаҩцәа зегьы ари ауадаҩра рныԥшит ҳәа. Ҳзацәажәоз рыбжьара иҟоуп амашьына ргыларҭа ҭыԥ аԥшаара уадаҩра ззацым реиԥш, уи аԥшаара акыраамҭа ақәзырӡуагьы. Апарковка азҵаара аганахьала ауадаҩрақәа шәызцәырҵуама? Аиеи, амашьынақәа цәгьала ирацәахеит ақалақь ааны. Умак аҭыԥ ааӡам иаҳаргылаша амашьынақәа. Шәара, нас, ара адрамтеатр аҿаԥхьа шәмашьына шәыргыларц шәҭахуп, аха ҭыԥ шәымоума? Аиеи, шьымҭан сыннааиуаз аҭыԥ ааны иаҳаргылт, аиеи, аха уажәы ирацәахеит амашьынақәа, да. Ну, зехьынџьара ихаҳәҭам агылоуп, аиашазы. Уи зқьузгьы ауадаҩрақәа амиҵагьы ҳа ҳақәшәом. Уи зны-зынла иҟалалоит, конечно, аха чё, учҳартә иҟоуп акымзарак, нормально всё. Иаҳҳәап, иара ақалақь аҩныҵҟа парковка ҳәа изышьҭоу. Аиеи. Зехьынџьара аҭыԥ шәоуама, мамзаргьы иҟоума, зныкымкәа шәанаалоит? Сара убри аҩыза аус сақәымшәац, абра снеин сзымгылогьы, уеизгьы-уеизгьы. Ма аӡә дыбжьалоит, ма аӡә дыбжьыҵуеит, нас ҳанеины ҳҭыԥқәа рҿы ҳгылоит. Ҳа ҳнықалақь аҩныҵҟа амашьына ргыларҭатә ҭыԥқәа зынӡа иҟаӡам ҳәа ҳазҳәаӡом. Аус злоу амашьына рныҟәцаҩцәа ражәақәа рыла урҭ рхыԥхьаӡара ахьырацәам ауп. Аҳҭнықалақь агәаны змашьына ргылара зҭаху рзы амҳаџьырқәа рыԥшаҳәаҿы Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аҿаԥхьа аҭыԥ азалхуп. Араҟа амашьынақәа хәыда-ԥсада иургылар ауеит. Ас еиԥш аҭыԥқәа ақалақь агәҭаны имаҷӡам, аха аӡәгьы изы имаӡаӡам амашьынақәа реилысырҭа шыуадаҩу аџьармыкьа хадаҿы. Убри азы араҟагьы амашьына ргыларазы аҭыԥқәа азалхуп. Иазгәаҭатәуп аџьармыкьа иахьаҵанакуа ишыҟоу зыхә ахшәаатәу амашьына ргыларҭатә ҭыԥқәа, аха раԥхьатәи 15 минуҭ хәыда-ԥсадоуп. Аҭыԥ ҳәа зехьынџьара итәуп, егьыс анахь идыргылоит, арахь идыргылоит, сеидру аҭыԥқәа ахьырбо. Амашьына дыргыларц азыҳәан аҭыԥ анырымбалак, ауаа гәамҵра аадырԥшуама? Иаазырԥшуагьы рацәоуп. Аха иаҳазҳәо, анахь дҳаргылоит, арахь дҳаргылоит, сеидру иахьҳаргыло рацәоуп. 15 минуҭ азыҳәан ара ҳнеиӡам. Ус амашьына аныбжьыҵуа, усгьы ҳнеиуеит, ҳрыцхраауеит. Егьыс гәыԥсыкала ус уиҭеит, егьыс ҳамчыла аӡәгьы егьҳазимахәам, мчыла уаҩгьы ҳазиаҳәаӡом. Аҭыԥ есқьынгьы иаҳзыԥшааӡом, избан дара апарковка уажәы односторонняя дорога, ана шәахәаԥши ишыҟарҵаз, нахь шәыԥшыргьы ижәбоит. Ибаҳго ҳакәшалароуп, агәра ҟаҳҵалароуп, иацы мацара хынтә уи дакәшан дааит. Дрыцҳами аригьы, баша иныҟәома, асолиарка аҭахуп, абензин аҭахуп. Аџьармыкьа хадаҿы амашьынақәа ахьдыргыло аҭыԥқәа ахылаԥшра арҭоит аџьармыкьа хада анапхгара. Уажәазы дара ҳрыҿцәажәартә аҭагылазаашьа ҳмоуит. Шьазина Ханагәыԥҳа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Жьҭаарамза 8, 9 рзы аурыс драматә театр аҿы имҩаԥысуеит Аԥсни Урыстәылеи жәлар рартистка, адунеи аҿы еицырдыруа аоператә шәаҳәаҩы Хьыбла Герзмааԥҳа лхатә концерт. Уи еиҿкаауп 19-тәи жәларбжьаратәи амузыкатә фестиваль «Хьыбла Герзмаа шәаалыԥхьоит» аҳәаақәа ирҭагӡаны. Аконцертмеистер Екатерина Ганелина. Жьҭаарамза 11 рзы Гал имҩаԥысуеит ашьапылампыл азы Аԥсны ачемпионат 17-тәи атур ахԥатәи аетап. Еицыхәмаруеит Галтәи Самырзаҟани Тҟәарчалтәи Шахтиори. Ахәмарра иалагоит 15 сааҭи 10 минуҭки рзы. Ишәгәалаҳаршәоит, ахәмаррақәа зегьы ишиашоу ицо аефир аҟны Аԥсуа телехәаԥшра аканали, асистема Спорти асоциалтә ҳақәеи рҟны шәрыхәаԥшырц шшәылшо. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиахоит. Уахынла 9-14, ҽынла 19-24 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 20 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.